Wel, mae'n siŵr oedd na ddau symboliad tu ôl gosod cynnig a phleidleisio o blaid y cynnig i newid enw'r cynulliad yn 2016 yn gynta y ffaith dymuniad i enwi cynulliad yma yn Senedd yn Parliament oherwydd hyn mae'r Senedd Parliament yma'n wneud yw'r hyn mae Seneddau Parliament yn gwneud mewn ar hyd y lled y byd ac i'r rhai ohono ni, mae sawl un ohono ni yn yn ystafell yma, gafodd ei ethol yn 1999 i'r cynulliad cyntaf yna mae'r corff hyn erbyn hyn yn go wahanol i'r un etholwyd yn 1999 ac yn deilwng o'r enw o Senedd Parliament.